Lai tadi, lah padam lilin sudah tu nyo batapuak alah gue, pibeh tuyu, pibeh tuyu. Itu cuman memperingati, mengenang hari lahir anak. Apalagi mengenang hari lahirnyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaihi. Lupo, di dalam surau ado lupo. Sasuai kito mulai lendeh. Beko tu baka berang lo, bako kami nan di dalam nak tuangku bao sato. Tu mangko ambo baiyo. Iyo, kito mulai lai. Tu nan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dicaliak tampak di awai taraso rami luar biaso, tapi manjawab salam cuman batigo labiah sangenek. Ambo ulang baliak. Tibo di Pak Kade mambaco salam, mandaun manjawab basamo-samo. Tibo di Tuanku Bagindo tu mah lambok je. Ambo pancumbuan, ambo pacumburu. Ndak nak ka labiah paliang kurang samo deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu batambah sangenek, nan apak-apak co tadi je baru. Kito cukuikan tigo buliah ndak samparono, kok ndak jo amuah taruih je kito lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi syarrafal anama bi sahibil maqamil a'la. Wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarafan wa fadla. Wa syarrafa bihil aba'a wal jududa wa mala'al wujuda bijudihi adla. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Wa wada'athu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahhala fi khila'il waqari wal mahabati yujla. Wa wulida nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwajhin ma yura ahsanu minhu wala ahla. Tu beko tangah malam, rawi nan partamo dibaco dek guru kito di Mirok beko, insyaallah. Bersyukur kito kapado Allah dengan mengucapkan kulimah tahmid, kulimah thaibah, alhamdulillah. Salawat bersampulkan salam kito kirimkan kapado Nabi akhir zaman, penutup sekalian Rasul, Junjungan sakalian alam, rahmatan lil alamin. Nabi nan paliang rancak, Nabi nan paliang coga, Nabi nan paliang cengeh, Nabi nan paliang gagah, Nabi nan paliang is the best, king of the king. Bahaso urang Nareh Ilia. Banyaklah hari antara hari, indak semulia hari Jumaat. Banyaklah nabi antara nabi, indak semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, hadirin wal hadirat, seluruh dunsanak-dunsanak ambo, baiak nan di dalam maupun nan di lua, baiak nan di suok maupun nan di kida, baiak nan di teras surau maupun nan di bawah tenda, umum kaum muslimin dan kaum muslimat, hadirin wal hadirat, kok kenek ndak tasabuik namo, kok gadang indak taimbau gala, yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin, ya Rabbal Alamin. Mangingek sarato manimbang wakatu, situasi, kondisi, dan keadaan, kito layangkan pandang nan jauah, kito tukiakkan pandangan nan dakek. Dicaliak tampak di awai taraso, di ari lah samakin laruik juo, cuaca kurang mandukung, kurang bersahabat. Dek urang siak pandai dikie, kito lah tibo pulo. Untuak itu, Bapak Ibu dunsanak, tantang mukadimah salam sarato jo panghormatan, ambo tumpangkan sajo kapado protokol dan pambicara yang tardahulu. Sapakaik kita? Sasuai kita aja? Tantang mukadimah, ambo bagonceang sajo jo pambicara yang tardahulu. Sasuai kita, Bu? Sapakaik kita, Bu? Sasuai dak sasuai, ambo bagonceang sajo. Bapak Ibu induak dunsanak yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah jam bara ari, Jo? Lah jam bara ari? Alah pukua 10. Alah pukua 10, Bu? Lah jam bara ari? Jam bara? Alah jam 9.30. Nan kito ndak lamo-lamo doh, Pak, Bu. Insya Allah, singkek, padek, badamek, kamek bantuak Tuanku Baginda lah. Alhamdulillah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Lai raso dalam TV ka suai. Ha, tu nan paralu. Bapak Ibu induak dunsanak yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasuai dengan janji nan kito arek, padang nan kito ukua, siangnyo tadi, malamnyo kini, bulek sagulek, picak salayang, sakato ateh namo dunsanak basarato jamaah Surau Ladang, Musala Nurul Hidayah, kumbali memperingati dan mensemarakkan sarato memeriahkan sebuah momentum bersejarah di dalam Islam sajak dahulu sampai kini dan insya Allah sataruihnyo, dalam rangka mengenang, dalam rangka memperingati sejarah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita kenal dengan sebutan Maulid ataupun Maulud Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu induak dunsanak, kalau tantang sejarah Maulud Nabi, baa sejarah tahun kapatang, tahun kini samo. Iyo, Bu. Kalau tantang carito lahirnyo Rasul, baa carito tahun kapatang, tahun kini masih samo. Cuma nan akan ambo sampaikan pado malam kini, sadikit hikmah, butir-butir palajaran dan iktibar di balik peringatan Maulid Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, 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 jo, sasuai jo pantun kito dahulu. Tanak nasi, uwokan lado, tunggu sabanta buliahnyo masak. Iyo deh. Danga kaji, rangkuah ka dado, untuang-untuang baubah kulikaik awak. Amin. Iyo dah. Tanak nasi uwokan lado alah tadi, taruang lo lai. Tanak nasi uwokan taruang, tunggu sabanta buliahnyo masak. Danga kaji maulid Nabi, bao bamanuang, untuang-untuang maningkek iman dan amal awak. Amin. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Dengan memperingati Maulid Nabi, bagaimana, insya Allah, meningkatnya kualitas iman dan amal kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Di dalam kitab Syarafal Anam, di dalam kitab Barzanji, itu dijelaskan dan dikisahkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, penutup sekalian Rasul, khataman nabiyyin wal mursalin. Di dalam kitab Syarafal Anam dibaco, di dalam rawi tadi pun lah ambo sampaikan kelebihan Rasul. Di dalam kitab iko dijelaskan, Pak, salah satu keistimewaan Nabi Muhammad, salah satu keistimewaan Rasul, yakninyo adalah hamalathu ummuhu. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Itulah Rasulullah, Pak. Jangankan Rasul setelahnyo dewasa, jangankan Rasul setelahnyo lahir ke dunia, ketika Rasul masih berada di dalam kandungan ibunya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki kelebihan dan keistimewaan. A kelebihannyo, Tuanku? Tanyo nah, Bu. Bu, a kalabihannyo, Tuanku? Tanyo nah. Basuruah lo dulu mangko ka batanyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katiko Siti Aminah mangandung Rasul, katiko Siti Aminah mangandung Nabi Muhammad, yang kito tahu, derita seorang wanita dalam kondisi hamil, ya, Bu? Ndak sabana, ambo kan alun mancubo lo manganduang ko lai ko doh, Bu. Tapi manuruik carito, manuruik kaba, ibu-ibu kalau katiko manganduang tu, Bang, macam-macam nan taraso. Iyo, Bang? Iyo, Bang? Iyo lo kecek. Iyo kecek ibu-ibu. Katiko hamil, katiko manganduang, ibu-ibu, iyo banyak parasaian awak, Bu. Iyo banyak nan kito tangguang, Bu. Iyo banyak nan taraso, Bu. Kalau di kito laki-laki mah jaleh di kito aja. Tapi kalau di ibu-ibu, kadang kalo katiko manganduang tu, Bu, sakik taraso paruik sabalah suok awak, iyo, Bu? Iyo, batua itu, Bu? Kadang kalo taraso sakik paruik sabalah suok, mangadu urang rumah ka awak, iyo, jo? Taraso di rumah paruik e mamilin, mamiyuah, ngilu, padiah, sakik sabalah suok. Tantu mangadu urang rumah ko ka ampulai. A nan kecek rumah ka awak ampulai, Jo, nama nan bajo. Bang, nama nan babang. Pap, nama nan bapapa. Sabab urang kini kan kadang kalo manompang baayah lo ka laki e. Nan laki ndak mau kalah manompang bainduak lo ka bini e. A bukti e, nyo ka ampulai tapi nyo bapapa. Nyo ka bini tapi nyo bamama. Induak awak urang rumah awak tu indak mah. Di dalam kaji ado namonyo zihar, Bu. A namonyo zihar. Zihar itu hukumnyo haram. Menyamakan ibu dengan istri, menyamakan ayah dengan suami, sampai kepada sebutan dan panggilan. Tu baa caro tu, Tuanku, nan lah tadorong ko, Tuanku? Wak lah lasuah raso bapapap tu, Tuanku. Iyo, Bu. Basia awak ka ayah, ayah supir? Bapapa. Lah basuah raso bapapa tu, Tuanku, baa caro tu, Tuanku? Lai buliah bapapa ka mupulai, Tuanku? Lai buliah bamama ka urang rumah, Tuanku? Buliah. Dengan ketentuan dan syarat, rukhsah dalam kajinyo, kalau lai ado anak nan ka diaja. Iyo, ja? Lai buliah bapapa ka mupulai, lai buliah bamama ka urang rumah, buliah katiko kok lai ado anak nan ka kito aja. Iyo, Bu? Sabab anak aja, yang namo anak kenek, memori masih kosong, utak masih barasiah, sinyal masih kuaik. A nan nampak, itu nan ditiru, a nan tadanga, itu nan dibaco, Bu. Kalau dakek anak wak bauda ka mupulai awak, bisuak pagi anak ko bauda lo ka ayah e. Mako dakek anak buliah bapapa, buliah ndak bapapa lo anak awak ka ayah e. Iyo, Bu? Tapi nan jadi masalah kini, Bapak Ibu, anak lah gadang-gadang, lah baminantu, inyo baduo di temah, lah inyo laki bini, nyo bapapa jo ka laki e, nyo bamama jo ka umah e. Sia nan ka diaja, Bu? Bu, sia jo nan ka diaja, lai anak kan lah gadang. Makonyo, Bapak Ibu dunsanak, kalau ado anak kenek tu, Bu, ikolah dasarnyo. Jadi, dek lantaran anak kenek tu masih barasiah, ikolah dasarnyo mangko katiko lahia anak laki-laki diazankan talingo sabalah suok. Iyo, ja? Iyo, ja? Lahia anak padusi dikamaikkan talingo kida. Iyo, deh? Iyo, deh? Lai buliah ambo batanyo? Lai buliah ambo batanyo? Lahia anak laki-laki azan talingo suok, lahia anak padusi kamaik talingo kida. Sia nan maazan mangkamaikan ko nyo, Bu? Ulang baliak. Lahia anak laki-laki abang talingo suok, lahia anak padusi kamaik talingo ki. Sia maabang mangkamaikan ko nyo? Ayah e ko ayah sia ko? Yo, ayah e tu ka awak madok e. Ambo ayah awak. Ayah anak tu. Ulang baliak, buliah dak tadanga di ayah urang banyak ko, Bu? Lahia anak laki-laki abang talingo suok. Lahia anak padusi kamaik talingo ki. Sia maabang mangkamaikan ko nyo? Ayah anak tu tando iyo anak e. Iko indak lahia anak e jo tuanku nan dicari e. Sato tuanku tu indak mah. Di ambo pernah tasuo, Pak, Bu. Lahia anak e di rumah sakik e di Asia. Tibo gaek ko ka ambo, Bang. "Tuanku, tolong abangan cucu anduang tuanku." Nan kecek gaek ko ka ambo, "Ajak ambo, ambo ayah e," tu, Bang. "Ayah e, Bang." Ah, nan kecek gaek ko babisiak, "Tuanku, jan dareh-dareh nah, Tuanku." "Iyo, ayah anak ko mah." "Jan dareh nah, Tuanku." "Baa kok ndak buliah dareh?" Babisiak gaek ko ka ambo, "Ku." Kecek gaek tu ka ambo, "Baa mangko ndak ayah e nan maazanan anak konduang?" Ah, jawab gaek ko, "Ku." Ayo, Cek. Pandai. Sajaleh tu baco. Ayah tu ndak pandai abang doh, Ngku. Astagfirullahalazim. Azan tu ndak pandai, mambuek anak manga pandai. Astagfirullahalazim. Lah jaleh awak ka babini, baa kok ndak baraja abang. Lah jaleh awak ka barumah tanggo, baa ndak baraja azan. Astagfirullahalazim. Bapak, Ibu, induak dunsanak yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salamo Siti Aminah manganduang Rasul, sedikit pun Siti Aminah tidak merasakan sakik ataupun ngilu, Bapak, Ibu, dunsanak, sampai Rasulullah lahir ke dunia. Siti Aminah tidak merasakan apo-apo. Congko biaso je baliaunyo Siti Aminah manganduang Rasul. Bapak, Ibu, induak dunsanak yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kaduo, yang kaduo, baa mangko muluik bana awak tiok taun? Iyo, jo. Baa mangko muluik bana awak tiok taun, nek, Bu? Iyo, Bu. Bantuak iko pandangan Tuanku, ekonomi payah, iduik padiah, kepeng sarik, awak dalam keadaan pandemi lah, bako muluik nan eek, iyo, Bu? Babijo mangkonyo tumbuah, batampang mangkonyo iduik, basabab mangko bakarano. Baa mangko muluik Nabi bana awak ne, eh, Bapak Ibu dunsanak? Sabagai wujud raso sayang dan cinto kito kapado Rasul, sabagai tando cinto dan sayang kito kapado Nabi, ado duo caro nan ka kito lakukan di dalam kahidupan kito. Bara caro jo? Bara caro jo? Duo. Ado duo caro nan ka kito lakukan deh. Kok iyo awak cinto kapado Nabi, kok iyo awak sayang kapado Rasul. Yang partamo, acok-acok Nabi tu awak kana di dalam iduik awak. A nan partamo ni, a nan partamo ni, acok-acok Nabi tu awak kana dalam iduik awak. Baa caro mangana, Tuanku? Masuak bulan Rabiul Awal, kito peringati hari lahir Nabi, Maulid namoe. Masuak bulan Rajab, kito peringati lo Isra Mi'raj Nabi. Masuak bulan Ramadan, diperingati lo Nuzul Quran. Artinyo apo? Dengan memperingati sejarah yang pernah dialami oleh Nabi, menandokan cinta kita kepada Rasul. Bu, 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 Bu. Ujan lagi. Ujan lagi, Bu. Ujan lagi. Basah awak? Kan ndak. Lanjut. Taruih. Insya Allah. Bu, urang biasonyo kalau sadang jatuah cinto, urang biasonyo sadang mabuak kapayang, sadang kasmaran, ndak iyo, Bu, dima duduak, dima bamanuang, ndak pangana ka paja tu nyo, iyo, Bu? Iyo, Bu? Ka sia pangana, eh? Paja tu ko sia? Urang yang disayang, urang yang dicinto. Baa mangko ka inyo je pangana awak, dek awak sayang ka inyo? Baa mangko ka awak je pangana awak, dek awak cinto ka awak? Bantuak itu kiro cinto kito kapado Rasul, makonyo kito peringati pado malam kini hari kelahiran Rasulullah. Jankan hari lahir Nabi, ulang tahun Rasul, Bang. Ulang tahun anak awak je kadang kalo baabih-abih awak marayo, ndak iyo, Bu? Dibali kue tar, brownies, iyo, Bu? Dibali kue gadang, Bu. Lagi tabligh akbar, Bu, ah. Kue tar, bapancangan lilin di ateh, basalai. Lilin iduik kadang kalo sudah tu diambuih lo baliak. Kalau ka baambuih manga basalai tadi, lah padam lilin sudah tu nyo batapuak alah gue, pibeh tuyu, pibeh tuyu. Itu cuman memperingati, mengenang hari lahir anak. Apalagi mengenang hari lahirnyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pi sadikit pesan, Bu. Kalau memang ka dirayakan juo ulang tahun anak awak, silahkan dalam rangka mengenang. Tapi sangenek pasan, Bu. Di dalam kaji ado namonyo tasyabuh. Tasyabuh ko menyerupai, meniru, mencontoh adat, tradisi, budaya, kebiasaan suatu kaum. Berarti kita bahagian daripada kaum itu. A mukasuiknyo? Dipancangan lilin di ateh kue, disalai lilin ko diambuih. Nan iko mambana ambo, Pak, Bu, jan dibuek jo sudah ko. Artinyo apo? Nan maambuih lilin ko adolah tradisi, kebudayaan, kebiasaan orang Majusi. Kok mamotong kue, silahkan, Bu. Kok mandabiah kue, silahkan. Nan maambuih lilin jan dibuek jo sudah ko. Apabila kita meniru kebiasaan suatu kaum, apabila kita mencontoh budaya suatu kaum, berarti kita bahagian daripada kaum itu. Partamo, Rajo Bagai, sangenek lai. Yang kaduo, Bu, Pak, kok iyo awak sayang kapado Nabi, kok iyo awak cinto kapado Rasul, yang partamo tadi acok wak kana baliau, yang kaduo acok wak baco, wak sabuik namo baliau. Iyo, iyo. Yang partamo acok dikana, yang kaduo acok dibaco. A nan kaduo, Bu? Yang partamo acok dikana, yang kaduo acok dibaco dan disabuik namonyo. Baa caro mambaco? mambaco manyabuik namonyo Tuanku. Banyak-banyak, acok-acok, sering-sering mangirimkan doa, salam dan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak bersalawat kepada Nabi. Ikolah nan ka dilakukan dek urang Syiah pandai dikie kito. Mulai semenjak urang Syiah duduak di mihrab, partamo dipangkan jo Al-Fatihah Fawatih, sudah tu dibaco Al-Quran, sudah tu dipangka dengan salawat Nabi. Caliaklah beko ko indak. Ndak picayo, dangalah beko. Baru mulai jo dikie Bapak Ibu malam, dipangka jo salawat. Iyo, Bu? Ah, salawat, eh. Alaika. Yo, baa nak ka gawok sorok pulo. Tiok malam je badikie namo, eh. Dari suo ka suo malompek kin kamari je. Biaso je gawok sorok je, Bang. Yang dibaconyo apo? Assalamu alaika zainal anbiya. Assalamu alaika atqal atqiya. Assalamu alaika asfal asfiya. Cuma diagiah senie, diagiah iramae, diagiah gonyee, diagiah taranume. Taranum namo tu, Bang. Taranum, ya. Iko dek urang indak bacimeeh hatinya. Anu dibaco tu kok, onggo-onggo, nge'e-nge'e, anu tu. Itu nan irama tu. Kalau dikie ko irama spesial, irama spesifik, irama khusus. Diagiah irama lain ndak masuk, ndak nyambung, ndak matching gitu loh. Makonyo irama khusus. Ya, Bu? Samo ibarat lagu, Bu. Badonah ka rancak lagu, badonah ka sero nyanyi, kalau ndak pakai irama, lai lasuah? Lai lasuah? Ajo lagu, eh, contoh. Iwak peyek. Cubo baco dulu, weh, je. Iwak peyek. Iwak peyek. Iwak peyek. Diancak bunyi, eh. Mangko ka lasuah, mangko ka rancak, mangko ka sero, katiko diagiah irama, ko nan taranum dalam kajian. Iwak peyek, iwak peyek, iwak peyek, nasi cakung. Agak rancak bunyi. Walaupun gawok no soro mo rancak yo. Mangkonyo rancak, dek lah ado taranume, senie iramae. Padahal, Bang Ketua, dibaco luluih salawat itu bisa, "Assalamu alaika zainal anbiya." Tapi ndak lasuah, ndak sero, capek salasai, ari sahari samalam. Mako diagiah taranume, iramae, senie khusus spesifik. Ya ndak? Alaika. Ambiya. Assalamu alaika atqal atqiya, assalamu alaika asfal asfiya. Beko, urang Syiah baru duduak. Salawat. Baa mangko basalawat? Dek raso sayang dan cinto kito kapado Rasul luar biaso. Walaupun dengan Nabi belum pernah ketemu, walaupun dengan Rasul belum pernah berjumpa, tapi rasa sayang dan cinta sudah luar biasa. Betul? Sanjo beko tu. Beko jam 4 parak siang, subuah ka masuak, tagak lo urang Syiah pandai dikie basamo-samo, sarakal namo, eh. Yo namo? Salawat je bau tu, ah. Itu nan punyo salawat Madiin urang Madinah dahulu, katiko manyongsong Nabi Muhammad datang dari Makkah, kelompok Muhajirin, tagak kaum Ansar basamo-samo. Jadi lahia memang Muhammad barado di Makkah, di batinnyo mudah-mudahan hadir Muhammad tu pado malam kini di surau ladang ko, insyaallah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Beko jam 4 parak siang subuah ka masuak, urang ka mangarak minum kopi, basalawat lo urang Syiah pandai dikie basamo-samo. Salawat lo baliak. Ah, nan dibaco, eh. Ah, lo bunyi salawat, eh. Iyo, Bu. Ya Nabi, salam alaika. salam alaika ya Habibu, salam alaika, salawatullah alaika. Beko subuah ka masuak. Salawat jo. Kadang kalo nan mangka ni kalak nan sakik na kapalo, angek dado. Basalawat urang di surau, basalawat urang di musajik, mangengkeang urang siak je. Nak kan kontak, ya. Ambo kok tadanga di ambo batanyo salai ujuang, ya, ya, ambo. Basalawat urang di surau mangengkeang je. Nak kurang aja, aja. Astagfirullahalazim. Nan paliang parah jo, salawek dibaco urang di surau, tagagu eh, tagaduah lalok eh. Orgen tunggal sampai jam 4 bakatincak, lamak je kaguah eh. Tibo urang mambaco salawek di surau, tagaduah lalok eh. Ko paja nan kurang aja, nan sakik utak eh. Salawek dibaco urang tagaduah eh, ceh. Ndak sanang ati roh tagaduah lalok eh. Astagfirullahalazim. Subuah ka masuak beko, Bu. Iyo, Bu. Iyo, Bu. Kok dapek beko manjalang subuah, tibo lo basamo-samo, Bu. Tagak lo awak basamo-samo. Nan ma nan tantu turuik lo urang siak kito. Nan indak tantu garik-garik aja muncuang. Hadirnyo kito sabagai bukti raso cinto kito kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah. Sapa tagak, Bu, tah? Ah, sudah tu disambuang dulu, siapa dari kia cari? Asyraqal badru alaina fahtafat minhul buduri misla husnika ma ra'aina. Qatu ya wajhu sururi. Bara ka lasuah, Bapak Ibu dunsanak. Dilantunkan salawat, insya Allah. Mudah-mudahan dengan salawat dilantunkan, dengan salawat dikumandangkan, insya Allah, bala tatulak, nan nikmat didatangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Iyo, kalau santano ndak sampai angok, kan buliah disambuang, ndak baa. Jan mukari, jan tajwid dibaco siko, sadangkan azan je buliah disambuang, angok. Itu baa maganyo angok cupu. Angok ndak sampai kan buliah disambuang, gai. Disambuang arti angok disambuang. Kalau dipason sangok, ambo nan ambo kuatirkan beko malapuih kalua. Buliah disambuang. Sadangkan azannyo disambuang lah. Hayya 'alas shalah. Lai buliah tu, baa magak ndak buliah. Memang bantuak itu kondisi angok, eh. Ah, kadang kalo nan mudo-mudo di lapau pandai lo mancumeh, eh. Lah jaleh awak lah tuo, lah jaleh angok lah jarih, awak jo azan. Bako ndak awak nan mudo ka surau? Nan mudo tu kan cimeh, eh, dia nan tabak. Awak tampil ka muko, manga nan tuo tu jadi palapeh azan di surau. Insya Allah. Tapi ambo caliak kebersamaan, semangat antusias masyarakat dunsanak ambo Desa Narai Hilia, khusus jemaah Musajik Raya Katapiang, jemaah Musajik Nurul Hidayah, Surau Ladang luar biaso, insya Allah. Apolagi dengan kondisi dan keadaan kito khusus Pariaman saat kini, Pak Bu, kito sedang diuji oleh Allah, kito sedang diberikan cobaan oleh Allah melalui musibah bencana. Kito yakin dan percaya badai pasti akan berlalu, insya Allah. Bu, terakhir. Bu, Bu, awak ka ditembak urang jo badia lansa, Bu. Yo, awak ka ditembak urang jo badia lansa jo. Awak pingin salamaik, awak pingin ndak kanai ne doh, Bu. Kama awak lari, Bu, ka ujuang Awak ka ditembak urang jo badi lansak, awak pingin salamaik, ka ujuang badi awak lari atau ka pangka badi? Ka pangka badi. Walaupun badi malatuih di ujuang, tapi kalau kito tagak di pangka badi, insya Allah, nan kito aman, salamaik, insya Allah. Artinyo apo? Nan ka maagiah musibah adolah Allah, yang ka mandatangkan bencana adolah Allah. Dakekkan diri kapado la ilaha illallah. Ndak ado nan labiah satia daripado kalimah la ilaha illallah. Ndak ado nan labiah santiang daripado kalimah la ilaha illallah. La haula wala quwwata illa billah. Ikolah yang kito lakukan basamo-samo siang hari tadi, insya Allah. Kalau lah jo kulimah kito malangkah, kalau lah jo kulimah kito bajalan, insya Allah, bala tatulak, nikmat datang. Nan Pariaman dicabut bencana oleh Allah, diganti dengan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan syarat dan catatan, dakek kito dengan kalimah la ilaha illallah. Jangan pandang teknisnyo, jangan lihat pelaksanaan, tapi caliak esensinyo, yaitunyo kulimah la ilaha illallah. Urang kini kan senek-senek bid'ah, senek-senek ndak do dibuek Nabi tu doh, bantuak iduik lo di zaman Nabi tu bantuak e. Jangan pandang pelaksanaannya, jangan pandang praktek semata-mata, tapi pandang esensinyo, kulimah yang dibaco, insya Allah. Bapak Ibu dunsanak, kapatang ko, katiko Pariaman dioyak dengan gampo dahulu, datang isu tsunami, bakumpua urang di Gandoriah basamo-samo, ndak, Bang? Dalam rangka zikir, ndak iyo aja? Ndak zikir basamo urang di Pantai Gandoriah dulu? Zikir basamo tu kan gatik tulak bala tu. Dibaco kulimah basamo-samo, insya Allah. Tapi nan nampak di ambo, nan zikir taruih, nan gatik taruih, nan selfie banyak lah. Dalam bagatik tu selfie taruih, ya. Tapi nan tadi kali ado selfie dah pasai. Ya dak? Tapi nan zikir basamo ambo caliak di pantai ko, nan selfie banyak, nan bafoto lai, nan zikir taruih juo, insya Allah. Katiko hati baparo, katiko pangana ndak ujuik kapado kulimah la ilaha illallah, jan ka kito arok kandak kito ka diagiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pingin musibah cepat berlalu, kalau pingin corona cepat berlalu. Kalau kecek urang kampuang ambo, Bang, corona. Copit. Yo, urang kampuang ambo ko kan luruih. Tulisannyo copit. Tantu dibaco copit. Corona. Alhamdulillah. Nan ka kito ingek, Bapak Ibu dunsanak, hati-hati silahkan. Waspada boleh, takuik nan talampau balabiahan indak buliah. Yo, Bang? Ko nan ka diingek, ko pesan terakhir, oleh-oleh ka pulang. Ujan lah turun, takuruang lah awak beko. Sabab urang takuruang di surau ko kan sameh. Urang takuruang di surau ko sameh, Pak. Kalau dek awak takuruang di surau ko nan rancak, kok buliah mamintak sarato maminto, kok dapek mati di musajik awaknyo, kok buliah bisa dimintak. Tapi kematian tu rahasia Allah, misteri ilahi, insya Allah, Pak, Bu. Hati-hati harus waspada, silahkan. Indak buliah takuik, indak karuan takuik nan talampau balabiahan jo. Urang kalau talampau takuik, daun pisang mangarik antu jo kecek pasai. Picayo? Ndak iyo, Bu? Urang kalau talampau takuik, daun pisang mangarik hantu. Bamako hantu jo buah pangana, dek dalam pikirannyo, hantu, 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 hantu. Mangko satiok nan mangarik yang bergoyang, hantu. Bantu itulah awak urang Piaman kini, talampau-lampau bana tu ndak buliah. Ambo nan ambo cameh ka jamban kalua ni sudah ambo cameh. Tu talampau-lampau takuik awak. Bahkan kini ambo caliak, lebih takuik lo awak kapado corona ketimbang kapado Allah. Iko yang terjadi saat kini. Lebih takuik lo awak kapado yang lain ketimbang kapado Allah. Ndak sumbayang awak bako ndak takuik awak dengan azab Allah. Mancilok awak bako ndak takuik dengan azab Allah. Bampok awak bako ndak takuik dengan azab Allah. Tibo bencana, kucuik sakucuik-kucuik e. Ambo sanenek ndak bisa ambo manarimo, Pak, Bu. Tapi pasan ambo terakhir sabalum sudah, alarm ambo lah iduik, tando manyuruah sudah. Ye. Mambana ambo, Pak, jan dipolitisir, jan diedit. Ambo samato-mato manyampaikan apo yang harus ambo sampaikan. Karano terjadinyo kesenjangan dan ketidakadilan, Bang. Ka pasa, manusia ndak bakato ati doh, Bang. Pai bagalek, ndak ado ragu urang doh, Bang. Balanjo ka minimarket, yakin. Tapi katiko ka musajik, bakato ati sorang-sorang. Ko ndak bisa batin mau ni mau. Pai ka pasa, bako ndak ragu awak. Pai bagalek, bako ndak baa awak. Pai babalanjo kin kamai, bako ndak bakato ati. Tibo tantang pai ka suo ka musajik, ragu bakato ati. Sarang virus di musajik tu. Ko jo ati, Pak. Jan dipolitisir. Jan jo logika samato-mato, tapi jo ati. Kalau protokoler kan sabuik, Bang, orang yang ke masjid lebih menerapkan protokoler kesehatan ketimbang orang yang tidak ke masjid. Betul? Iyo ndak? Urang nan ka suo lebih menerapkan protokoler kesehatan ketimbang urang ndak ka suo. Ah, contoh, bauduak. Orang kesehatan menganjurkan mencuci tangan kayak gini. Kan iyo diaja ndak mancuci tangan. Itu ndak aturan urang kesehatan tu, Pak. Agamo manyuruah sajak dahulu, Bang. Salah satu sunat-sunat wudu adalah mambasuah tangan, zahiriha wa batiniha. Mambasuah zahir tangan, pungguang, nan nampak di lua. Mambasuah batin tangan, talapak nan nampak di dalam. Sunat dalam bauduak. Ndak iyo? Ndak kini je doh, sajak dulu. Yang kaduo, manyilang-nyilangi jari tangan hukumnyo sunat, iyo ndak? Sunat wuduak. Yang katigo, sudah itu, bakumua-kumua tigo kali. Bara kali? Bakumua-kumua bara kali? Tigo kali. Eh, sorry. Kalau kini sensitif. Kini mangaluan jari ko bedo, Bang. Dikaluan jari ciek, rumik. Dikaluan jari duo, susah. Diagiah angko tigo, ko nan bedo bana. Ah, tuanku lah jaleh je ko je. Murah je awak ditakok-takok je. Dibaco tigo dek awak, ah, langsuang ditakok, ah, ko tuanku pasti ko. Pasti manga. Kebetulan penyampaian tibo tapek di sinan bana lah. Bapak Ibu induak dunsanak yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Itulah sekilas dan segelintir hikmah barangkali yang bisa sangenek kito ambiak dan kito inok manuangkan basamo-samo. Dengan kito memperingati Maulid Nabi, berarti kito mewujudkan raso sayang dan cinto kito kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penutup kaji pamungkas sabalum sudah, dalam kitab Mukhtarul Hadis An-Nabawiyah, Rasulullah bersabda, ambo sampaikan, "Bismillahirrahmanirrahim. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra salawat, wa hatta anhu asyra khati'at, wa rafa'a lahu asyra darajat." Tiga keutamaan orang banyak bersalawat kepada Nabi. Kata Rasul, "Barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, maka Allah membalas salawat kita 10 kali." Alhamdulillah. Bermodalkan salawat satu kali, Allah membalas salawat kita 10 kali. Yang kedua, siapa yang bersalawat kepadaku, kata Nabi, satu kali, 10 macam dosa kita diampunkan Allah. Yang ketiga, siapa yang bersalawat kepada Nabi satu kali, diangkat derajatnya 10 kali lipat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa demikian? Karena Allah sayang kepada Nabi. Ketika kita dekat dengan orang yang disayang Allah, otomatis Allah pun akan sayang kepada kita. Ketika kita dekat dengan orang yang dicinta Allah, otomatis Allah pun akan cinta kepada kita. Amin. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Bajanjang naiak, batanggo turun. Ingin mandapek ridho Allah, cari dulu syafaat sayang Rasul. Ingin dapek sayang syafaat Rasul, mudah-mudahan kita harapkan berkah daripada guru-guru kita yang menyampaikan ilmu kepada kita. Amin. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim, wa asamana wa iyyakum bi rahmatihi minasy syaithanir rajim. Innahu jawadun karimun malikum barrun raufur rahim. Allahumma ksyif anna minal bala'i wal waba wal fahsya'i wal khahta wal munkari ma la yakshifuhu ghairuk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Semoga rangkaian acara yang kita adakan sajak siang sampai besok sore dengan niat ikhlas karena Allah, mengharapkan syafaat Rasul, mudah-mudahan bernilai ibadah dan amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. ditambah sumbangsih infak sadakah materi kito, ditambah minum kopi nan talatak, aia nan taidang, semuanya menjadi amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang percuma infak yang kita keluarkan di jalan Allah. Tidak ada yang mubazir apa yang kita lakukan kalau mengharapkan ridha Allah. Itu investasi akhirat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Penghujung kalam penutup kata, akhirnya kami seluruh kru-kru yang bertugas mohon undur diri sejenak. Sampai jumpa bersambung di episode berikutnya di lain kesempatan dengan aktor yang sama. Insya Allah. Ilyas Haji Calon. Amin, nah. Ilyas Haji Calon. Ba mangko calon, kalau ndak covid ko, ha? Kalau ndak dek corona ko, barangkek ambo haji tong kini. Sebagai tim pendamping haji daerah Kota Pariaman yang direkomendasikan oleh Pak Wali Kota dan Wakil Wali Kota, itu Pak hak prerogatif beliau. Sia menurut beliau ulama yang akan berangkat mengiringi jemaah, itu hak beliau. Alhamdulillah, agak dek awak agiah dek urang rencana di kito, keputusan di tangan Allah, tacabuik namo ambo. Itu Allah yang manimbuakan kapado hati beliau. Sabab nan ka Makkah ko saruan, panggilan, undangan dari Allah. 2019 ambo tes. Kalau sabalun itu, Pak, sia yang disuruah dek kapala daerah langsuang barangkek pasek. Mulai 2019, TPHD disamakan hak dan kewajiban dengan TPHI, dites. Partamo administrasi, yang kaduo soal tertulis 100, terakhir wawancara. 2019 ambo mewakili Kota Piaman tes di kantor gubernur. Alhamdulillah, ndak barangkek ambo 2019 doh. Ba ndak barangkek, ndak lulus tes. 2020, kecek wali jo Pak Wa. Ulang liak tuanku. Jadi, Bang, ka Makkah disuruah urang ndak muah, Pak. Tes 2020, 65 urang yang tes seluruh Sumbar. Alhamdulillah, juara duo ambo hasil terakhir. Si angko beda jo urang Sawahlunto, nomor 1. Lah lulus tes, haji lo ndak jadi. Itulah rahasia Allah. Kito doakan, mudah-mudahan badai berlalu, pandemi berakhir, barangkek haji tahun 2021, ambo dengan jemaah Kota Pariaman, insya Allah. Amin. Nah, tu mangko calon kronologis, cerito saketek. Ilyas Haji Calon. Amin. Doktor Calon. Amin. Tuanku Bagindo, ko lah. S.Pd.I., M.Pd. I am sorry, goodbye everybody. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.